I muh khit leh hong sim ning maw. Mate lian 19, neu 13 pan 15. Tua ciangin mi pawlkhat in a naupangte uh tungah Jesu in a khut nga-in thu a ngetsak nading uh deihin a naupangte uh a hong paipih uh hi. Ahi zongin a nungzuite in tua mite na tai uh hi. Jesu in vantung ki-ukna pen naupang tawh a kibang mite ading ahih manin tua naupangte ka kiangah hong paisak unla, khaktan kei un, a ci hi. Tua ciangin Jesu in naupang note tungah a khut nga-in thupha a piak khit ciangin a paikhia hi. I Lai Siangtho simna i tan ciat ding Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Minit 5 hi pan maw? Nai 3 le minit 5 ka cihna hi aw. Inah tuni inah hih Lai Siangtho ka sim ciang inah bang tha ngah ka hiam cih leh, bang cih leng naupangte in thupha ngah ding hong gen samsam ning maw? Inah bang cih leng naupangte in thupha, question khat zingsang a, pawlpi mite cin i khangnote inah a bang cih no siamahte mah inah a eng le a blue silh ding cin no bang hang phing hong ci maw? Tua pen hong sin piah pak ning ei. Inah lingpak zong i et ciang, hih pakte zong i et ciang maw taw, lingpak a phing danin hong ngaihsun un cih maw? Ka lungsimah hong suak. Inah tun hih pak bel kang, a hiang lingpak, rose pak a phing. Hi inah naupangte pen hiah a tehte green mete, a kungte zong hiah a blue lian lo hang, a kungte pen, pasalte pen a kung hi inah, a tehte pen naupang numeite maw taw. Tua ciang inah a pak pen phing ahih ciangah ko pen a pakte. Halleluiah. Amen. Na sia lua ci dih vo. Siamahte na sia lua hong ci photphot dih vo. Amen. Lungdam ei. Na sia mahmah ung ei, ko zong na sia taka kong kithawi uh hi maw? Inah bang cih leng naupangte in thupha ngah ding cih question nihna. Thupha a ngah theih nading inah Jesu kiangah i paipih a kul hi maw taw. Jesu kiangah na paipih leh naupangte in thupha ngah ding hi ci. Jesu kiangah i paipih theih nading inah bangin lam hong lak a, koi pan en koi ci theih ding cih pen bang ci theih ding. Aina, tua pen Lai Siangtho maw taw, Pasian inah hiah Lai Siangtho i khut sungah lotlat taka i sim theih nang, zing tawh nitak tawh zan tawh a ceng mai ui a i sim theih ding Lai Siangtho Pasian in, Pasian in ci mai ni, Pasian hong pia. Tua ahih ciangah Jesu kiangah i paipih ding. Nihna ah kuate vantung ki-ukna ah om thei ding hiam ci inah, vantung ki-ukna a cih pen Jesu in hiah ama kammal tektek tawh, Jesu inah vantung ki-ukna pen naupang tawh a kibang mite ading ahih manin tua naupangte ka kiangah hong paisak un. Halleluiah. Naupangte, naupang dan cih dan hi lo. Naupang tawh a kibangte ci se maw taw. Naupang vai cih dan hi lo. Naupang tawh a kibang, a lungsim a siangtho ngiat, naupangte a um baih mate. Jesu thu a kigen ciangin a um pahpah, a lungsim sungah thudang ladang a tam nai lo. A lungsim pen leihoihna banga, leihoihna a kiakhai ci banga thu i gen leh a sang lianliante hi. Halleluiah. Tua naupangte tawh kithuah kha ka hih manin ka lungdam ngiat hi. Halleluiah. Tua ahih manin naupangte ka kiangah hong paisak un. Jesu in a cih mah bangin Sunday school paisak ni. Amen. A hun lapin paisak ni. Amen. Halleluiah. A neu tung panin sangkah naupang khat pen, Paunak 22, denna naupangte in hong cih mah bangin lampial lo ding hi ci mawk ahi ve. Hih vantung ki-ukna tawh kisai bang hong sinpiak nuam lai ka hiam cih leh, vantung ki-ukna sungah Jesu in a gentehna ah vantung ki-ukna i cih pen bang tawh kibang hiam ci inah a genteh pen mi khat inah pawi bawl hi ci. Tua a pawi bawlna ah mi teng sam e. Mi teng sam inah ka pawi bawlna hong sim ve, ka an huansa hong neksak in ci inah mi teng va sam kawikawi hi ci. Tua a sap kawikawi ciang inah pawlkhatte in ka lai kei man keng ei. Na, tungtung dana zani zi nei ing, zi nei thak hi ing inah kei hong pai thei kei ning ci. Pawlkhat in inn nei thak ing, ka inn puah nuam ing ci. Pawlkhat inah mawtaw lei thak ka hih ciang ka mawtaw sin nuam ing, mawtaw sin nuam ing ci inah kei tua bel kong behlap maw, Lai Siangtho lian hi kei ei. A hoih dinga ei tawh a kitaihsai ding maw, tawh eite tel theih dinga kong sinpiah pak in ah, tua dan in ah gen hi ci. Paulap, ahi ve, tua pen naupang dan hi lo in ah, a golten paulap i zon. Naupangte hi leh, aw ci pah in ah hong pai pah ding ahi ve. Tuni bang tha ngah ka hiam cih leh, Tungtung le Huailekte tha ngah lua ing ei. Halleluiah. Hong ding lai dih vo khat vei mahmah. Bang, halleluiah. Bang hang tha ngah ka hiam cih leh na tu kik vo. Zani mah a kiteng pen tuni ken hong kikhawm ding a um lo e. Ka pai a ka ngaihsut hi in ah, hong kikhop taktak le bel a neu tung panin ah Sunday school kah in Lai Siangtho a simsim a nungta takpi hi cih pen tel sitset hi ngei. Amen. Lungdam mahmah hi, Tungtung le Huailek maw. In ah hih Lai Siangtho tawh kituak mahmah hi. Kei zi nei thak hi veng, ka zi tawh hun ngah nuam ing. Ko tu laitak pen i ngaihsut i theihsa maw tawh, i kikawikawi nop laitak, i kizutzut nop laitak ding ahi ve. Ahi na tua kikhop dihdih a i mang in zong man kha ngei. Mai kal a kikhawm lel ni ci thei e. Ahi zongin ah tua bang ci het loin tuni in biakpiaknate pai tangtang in ah mite in kikhop a pelh bangin pelh lo. Hong pai tangtang na pen bang hi ding hiam? A nung lam en leng, sakhi tui nekin pan kik leng, a neu tung pan Pasian thu tawh khangin, dena i naupangte mah bang Lai Siangtho tampi simin, a lungsim sungah Pasian kammal tam mahmah ahih manin Pasian thu za nuam veve, Pasian mah nambat khatna ah koih veve hi cih pen kilang mahmah ahih manin tua pen naupang bang ci ka leh, naupang a bang mite mah tawh, tuate in vantung ki-ukna sungah lut thei bek ding hi ci-in ah Sunday school a thupitna, naupangte in thupha a ngah theih nadingin ah Sunday school a thupitna tua bangteng a gen hi ni in ah, tua ciang nu le pate themcik gen ning sia, ka heh a siamahte in zong a gen ding tampi hong om in cin, amau hong den ciang ka gen loh teng behlap ding dan hi. Tua ciangin ah Sunday school bang hangin kahna thupi ahi hiam cih leh, i Sunday school pen naupangte pen a neu tung pan i pattah pen bang hun a pattah ding, bang hun ciang pattah ding i cih khak leh question nih, question a thumna a maw? Nupite tua nau a nei liante kha khat a phak, i sungah kha khat a phak, tuisik a phak a kipanin ah thu ngetsakin thupha pia in i gil lawngin, aw, hong suak ding ka tanu, ka tapa ka sungah om pen cik ciang hong suak ding hiam, tua hun ciang suak ding ahih manin Jesu min tawh thupha kong pia hi. Nong suak ciang khut le khe kimin hong suak inla, Pasian thu a it, Pasian thu a lunggulh dingin hong suak khin cin i gil sung pan thu a kihilh khol thei hi. Tua pen hih tengah sia siamahte hi loin nu le pa tavuan na hi kik mate. Dena i kigen dan ban sakhi tui nekin pan kik leng nu le pate i mohpuak na hi kik in ah, i neu tung pan i suah ma pan kipanin ah naupangte pen kipattah thei hi cih tua pen a gen nuam i hi hi. Tua ahih manin a neu tung panah a hilh inn panin ah sia masa a sem pen nute. Amen. Tua ahih ciangin Sunday school ah thu a mang pian, nuam a sa i cihte ahi zong, Sunday school pelh a sawm lo ngiatte i cih pen inn pan nute pate in ah, na a hong paikhiasak a, a hun lap a hong paisak pen lungdam mahmah hi cih leh Lai Siangtho tampipi sim a mate i hih ding. I nuntakna sungah ka nai cing dektak ahih ciangin ah Lai Siangtho mahmah, Sunday school i kahna Lai Siangtho kisimin, Pasian thu kisin in la zong kisin ahih manin ah, Sunday school kahsak tangtang ni. Hih Lai Siangtho pen bangzah takin ah thupi hiam cih leh i American President a 16na Abraham Lincoln in ah bang na ci hiam cih leh, ka thupha ngah khempeuh pen hih Lai Siangtho pan hi ci ei guai. Halleluiah. Tua tha ngah i ngei. Ka thupha ngah khempeuh Lai Siangtho pan hi ci. I nu i pa gam hi lo maw? Khat peuhpeuh pan hi lo in ah Lai Siangtho pan ahi hi. Tuni in hih tengah hong pai nu le pa a neu pen pan a lian pen dong i thupha pen hih Lai Siangtho pan hi gige hi. Hih tengah i tutna zong hih Lai Siangtho in hong gen in ah Jesu in ken nang hong it hi veng a cihna. Dena John 3:16 maw, John a lian 3 a neu 16na ah i sim tek i vek a i lot ngah mah bangin Jesu in hong itna hih tengah hong gen hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho simin Lai Siangtho mah tawh kimakaih in i tate Sunday school kahsak ni, pongman in kahsak ni cih ken tua teng gen hi ni ngei. Ka hun hong val dektak ei, lungdam ei. Lungdam ei, siama nu hong gente zong kician mahmah maw, nakpi takin a lungdam. In, Sunday School kum li kum nga ka sepna sungah tuni Sunday School nipi nihna ama kammal gen thei ka hih manin Topa tungah nakpin ka lungdam, hun hong pia sia siamahte tungah ka lungdam cih ka lungdamna maw tawh gen lo a om thei lo ka hih manin tuni-in ah Sunday School ah, Sunday School nipi nih ka dincilna ahih manin tua ka lungdamna thu hong pulak ing. Nute, nu le pate khat vei ding ngeingai dih ni ei. I din lohna zong sawt ta in ah. Khangnote zong ci ni ei maw, amau zong a sawt lo a. Nu le pa hong suak dingte ahi na. Ok, i vekpi-in ding ni maw. In, kong gen nopin bang hiam cih leh, Paunak a lian 22 a neu 6. I tate in ah lot ngah hi ve maw. Kum 2, kum 3 pan a tamzaw bang kilot ngah pian ta hi ve. Tua pen tuni-in ah i tate ngah ding hi lo a, ahi na, nu le pate in ngah in ah, tua Pasian kammal bangin ah i pattah ding cih tuni-in ah thakin gen nuam ing. Amen. Tua ahih manin tuni-in ah nu le pate in a bek, i vekin ah simkhawm ngeingai ding maw. I tate sim bek a zaza hi lo in ah tuni-in eimah kam mahmah pan zong pulak ding hi hang. Amen. Paunak a lian 22 a neu 6. Khat, nih, thum. Paunak a lian 22 a neu 6. Naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin a teek dongin lampial nawn lo ding hi. Amen. Tuni-in ah i tate lampialsak lo a maw tawh, Topa kammal tawh ei nu le pate in makaih ding hi hang. I tate bek lot ngahsak lo ding hi hang. Amen. Amen. Nakpi takin a lungdam. Tu kik vo le. In, hih kammal pen, naupangte lot ngah tak ciangin ah ka lungsim sungah bang hong, bang phawk ka hiam cih leh, hih pen naupangte kam pana gingkhia ding hi zaw lo a maw tawh. In nu le pate in ah hih tungtawn pana i tate i makaih zawk ding hi cih khat, ka lungsim sungah a thakin ah Topa in hong telsak ahih man tuni-in ah nu le pate hong cial mai hing maw. In tua hong na theihsiam un cih. In tam zong gen nawn kei ning, i hunte zong cing dandan ahih manin ah. I tate pen a neu lai mah in ah, siama Niang San zong gen khin maw, a neu lai mah in ah Sunday school khat ciatciat ding hi hang. Amen. A gol khit ciang tun i kim le pam ah khuahunte lungngai le hang, khangno tampi tak sia ta hi. Guihtheih khamtheih tawh zu le sa ahi zongin ah Topa deih lohna a sem tampi tak om a, tuate a tamzaw mipilte na gen tak ciangin ah a neu tung pek panin ah Pasian thu tawh na kimakaih lo, Sunday school a kah lote hi ci-in ah, amaute ngaihsutna le bangci dia a upmawhna uh a gen ka zak om hi. Tua ahih manin tuni-in ah i tate a gol tak ciangin ah biakinn hong tung nuam lo. Tua pen a gol ciang biakinn pai ve vua ci-a i sawl hang i tate in ei thu hong mang nuam nawn lo maw. In tua ahih manin ah tun a neu lai un ah i tate in ei thu suk in ci leng suk, to in ci leng to uh hi tu laitak maw, a neu lai in ah. Tua ahih manin a neu lai mah in i thu hong man lai mah in ah Sunday school ah kha tangtang in maw tawh, Pasian thu mah zaza sak in ah, Pasian thu mah tawh pantah le hang, a gol ciangin ah za ah 50 pen bangci hiam cih leh lam man ah hong tawn uh hi ci hi. Tua ahih man tuni-in ah i tate pen en it pen hi hang. In mi in hong itsak a cih hang, ei a nu le pate kana i tate a it kuamah om lo hi hang, tuni-in nu le pate ngaihsun ding hi hang. In Sunday school kha in ah, Sunday school ah sia siamahte siam lua ung, pil lua ung ka cihna hi lo hi. Tuni-in ah Sunday school hong kha le uh cin ko sia siamahte in ah ka pilna uh, ka siamna tawp uh sungkhia in ah i tate adingin ah Pasian kammal mah tawh na pantah hi ung. Tua ahih manin, a kah le a kah lo pen kilamdang ngiat ding hi, hong sin ngiat un maw tawh. In tampi takin ah i tate Sunday school kikahsak in ah tua lungdam. In a kah nai lo i om khak leh zong Sunday school mah hong kha tangtang le uh cin ko sia siamahte in ah, Pasian deihna bangin ah maw tawh, Pasian kammal tawh kituak in ah na pantah le thu na hilh hi ung cih tuni-in ah a thakin hong gen nuam ing. Naupangte pen bang tawh kibang hiam cih leh singkung tawh kibang hi ci maw. In singkung pen a neu lai in ah ei deih dandan in ah kibawl in ah, a gol luat dih deih kei leh a dawn panin tan in ah bawksak cih dan maw, ut dandan kibawl thei hi ci. A gol tak ciang pen en i din khum ta ahih manin bangmah ei deih dan in ah kibawl thei nawn lo hi ci. Tua mah bangin ah, tuni-in ah i tate a neu lai in ah maw, lam man tawn in ah ei deihna, Pasian deihna bang hong zuih theih nadingin ah Pasian kammal mah tawh pantah in ah, Pasian i deihna bangin ah lam hilh in ah makaih ding hi hang cih tuni-in ah kigen nuam hi hang. Khaici tu tak ciangin ah tu le tua i lawh om a maw taw. In tu zawh kum bangzah hiam khat ciangin ah a gah i muh pat om hi. Tua ahih manin tuni-in ah i tate tungah Pasian kammal a zak nading un ah khaici tuh ngiat ding hi hang. Amen. Amen. Tuni-in ah khaici tuh takte a gah i lak nuam mana maw taw a kituh ahih manin tuni-in i tate tungah Pasian deihna bangin hong gah theih nading uh, hong gamtat theih nading uh, tuni-in ah i tate pen Topa deihna bangin ah amaute tungah khaici tuh ngiat ni. Amen. Tua ahih manin ah tuni-in ah naupangte dena hong ding zihziah uh ahi na, tha ngah huai sa ing. Na sia sa ing. Pawlpi maban limci sa ing. Amen. In, D.L. Moody in ah bang na ci hiam cih leh, tu-in ah ka ministry kipan ding hi leng children ministry mah kipan nuam pen ing, tua pen lawhcing pen hi na ci hi. Tuni-in ah i maban limci hi, tate en lehang maw taw, neu tiltel lai uh ahi hang hih sung panin ah mipil milian, mihau, Pasian mizat tampi hong khangkhia ding hi. Amen. Tua ahih manin tuni-in ah nu le paten thungetna le Topa kammal tawh panta ding hi hang. Amen. Tua ahih manin nakpi takin ah nu le paten ah mawhpuak nei hi hang. Tua ahih manin Sunday school 12 a tung i zingthawh zong themkhat tho baih kha mah ni, ahi hang tua nai khat bekbek hi. I sik lo ding hi hang, haksa mah inteh, sin ni, i tate Sunday school ah kha tangtang ni cih tuni-in ah hong gen nuam ing. Ka tawp nadingin ah gentehna khat hong gen nuam ing. Nidangin ah innkuan mi thum maw, a nu le pa tawh, a ta tawh, amaute om uh hi ci. Tua le a nu le pate in ah a tapa pen Pasian deihna bangin ah ci-in ah Sunday school hong kha in ah Sunday school Nipi ni sang hong kahsak uh hi ci. In tua le a tapa kum 8 a cin tak ciangin a nu le pa in ah lamet lopi in ah a nuntakna hong bei in ah hong si, hong nusia uh maw, a tapa hong nusia uh in ah, tua laitakin ah a tapa in bang ngaihsun hiam cih leh, tun ka nu le ka pa leitungah ka nu aw pa aw cih ka cih ding khat zong om lo a, kei ka nuntakna bang hiam, mi it mi ngaih a zong om lo maw, in bangci dia, u le nau zong nei lo ahih manin ah haksa sa lua, nuntakna haksa sa lua ahih manin, tua tak ciangin bang ngaihsun hiam cih leh, kei ka nuntakna man nei lopi, nu le pa cih ding zong om lo, kei kia bek hih bangin ah leitungah nungta nuam nawn keng ci-in ah amah le amah that dingin ah hong kisawm hi ci hi. In tua laitakin ah a lungsim sungah bang hong phawk hiam cih leh, Sunday school a nu le pate in a om lai-in ah Sunday school a khakna ah Johan a lian 3 a neu 16na bang ci hiam cih leh, Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ama tapa um mi khempeuh si nawn loin tawntung nuntakna ngah theih nadingin a tapa neihsun a hong piak dongin a hong itna hong lak hi ci maw. Tua kammal pen a bilkha hong kilo lian in ah, aw Topa, ken ka nuntakna man nei nawn lo ci-in ah ka nuntakna pen bangci dia, kisurrender maw, in man nei nawn lo ci-in ah a lungsim bei in ah a om laitakin ah, aw Topa in kei hong it hi mah ve, kei leltak hong it in ah ama nuntakna piakhia in ama i a sisan manpha tawh hong tan hi zen ve e cih tua a Sunday school siamanu i hilh kammal hong zak tak ciangin ah tua a kithah nading mun panin ah hong tai in ah a siapa kiangah hong pai in ah, siapa aw, kei hih dan hih dan hi ing, in ka lametna om nawn lo ahih manin tua zah ciangin ah ka nuntakna bei ding dongin ah na ngaihsun ing. Ahi hang tu-in ah Pasian in hong hopih in ah, ka ta aw, nang kong it hi, na nuntakna pen hong it lua ka hih manin ka nuntakna ka sisan tawh kong tat hi ci-in ah tua thusim pen Pasian hong telsak ahih manin, tu-in sia aw, na nasepna ah bang sem ding ka hiam? Ka nuntakna kipan thak ding hi ing, na nasepna hong panpih ding hi ing, ka nuntakna Pasian in hong deih lam maw taw, in hong telsak ahih manin tuni-in ah na nasepna hong panpih ding hi ing, sia aw, nangma kiang hong om ning ci-in ah a nuntakna tua a siapa khut sungah ki-ap in ah a si ding kim lai maw taw, a nuntakna a bei ding kim lai pen tua bangin ah a Sunday school kahna tungtawn panin a zak Pasian kammal tungtawn panin Pasian in na hopih in ah a si ding nuntakna Pasian in tua kammal tawh na honkhia hi. Amen. Amen. Tua ahih manin tuni-in ah nu le pate aw, i tate Sunday school i kahsak pen i buai ta zongin tuni-in ah a gah tu le tun mu kei mah ni. Ahi hang tu zawh kum bangzah maw, kha bangzah maw khat ciang a gah mu ding hi hang. Amen. Tua ahih manin i tate Sunday school mah kha in, inn panin zong hih theih tawpin ah nu le paten Topa kammal mah tawh pantah in ah makaih ding hi hang cih tuni-in hih teng hong gen hi ning. Nakpi takin ka lungdam. I hun mansak ni ci-in ah hong dong leng, aw leh a ci ding vive maw. Ahi zongin ah hong dong lo ding hi ngei. Tawmcian lai ei. Lungdam ei, tuni nuam ei mate. In, maitai le lungdam taka ki-en tek i hih ciang maw? Tuni a nui nai lote a ding cihna hi ei. Khat veivei ciang mi nuinui napin ei kinui lo thei mate. Lungdam hi, nasem. Company ah na semin, gimin tawlin, khuisa in i om a, i tawl i ngimnate Pasian in lakkhiatsakin, ni salih lakah ni khat mate, tuni Sunday. Ei ing inah i tawlngak ni ci-inah lungdam takinah Pasian i bia a, khatvei le i khituite luangin, khatvei le nui zel inah Pasian thu sungah nuamsak cihtakin nuam i sa a, Topa ompihna mimal kimin i ngah a, hanciam semsem lai ding hi hang. Topa in mimal khat ciat a thakin Kha Siangtho nelna, nopna, daihna a tawntungin hong pia kim ciat den ta hen. Tunin ka lawm, hiah siamahte in tampi tak hong ngen khin mate. Kei kong ngen ding ka lungsima om ahih leh bel bang hiam cih leh, nu le pa mawhpuak tavuan, Kawlpau in ci se leng maw taw, i no tungah i zak dan ei cia a kitel zaw ta ngam tavuan. Nu le pate i mawhpuak i tate ci-inah, a thulu hong koih nuam ing maw? Lai Siangtho Korintu nihna a lian 9 a no 6 sungah, khaici tawm a vawhte in tawm mah at ding a, tampi a vawhte in tampi mah at ding hi ci mate. Tu ciang, Piancil a lian 26 a neu 12na ah Pasian kammal sungah i muh mah banginah Isaac in kial hun sung khai tuh a, maw taw, tua kum mah in khai tuh a, a zah 100 at hi. Pasian in thupha tampi pia ahih manin, mihau a suak hi ci-inah Pasian kammal i mu hi. Tuni inah, nu le pate i mawhpuak i naupangte khaici hoih, khaici manpha i tuh ding nu le pa lam pana i tavuan ahi hi. Naupang khat pen ama nuntakna ah naupang ahih manin amah tawm an va la in va ne thei nai lo, puan va la in va silh thei nai lo, khedap va la inah va bulh thei nai lo, naupang i puak laite khawng mate. Tua hi cianga a kisap cianga en khedap va la inah bulhsak, puan va la inah silhsak. Tua cianga muhsanza a nuh ding khawng a kisap le en nuhsak, a sam khawng hensak. Cih dana a neng a tawnga mate, nuten i tate a neu tung pana tua dana, bangci dia hih dikdek a ban a bana zawh theih cih mahmah om lo. Zingsang khuang vak zel, hih kik zel. Nitak hileh hih kik zel, hih kik zel, hih kik zel cih dana i hih loh phamawh. Tu mah banga i Khristian nuntakna sungah hih naupang khat pen ama nuntakna amah le mah in hih tawm thei lo ahih cianga Pasian thu sungah a din theih nanga nuten tua khedap i bulh tawmsak, puan i silh tawmsak, an a kamah bakin i piak tawm mah banga hih Pasian kammal a vanglian, Pasian kammal pen a nuntakna sung vuah khai tuh banga tuni tuh zel, nitak ciang tuh zel, zing ciang tuh zel, man hun mahmah om thei lo, tawlngak hun mahmah om thei lo cih zah donga i Khristian nuntakna ah nu le paten i mawhpuak mahmah ahi hi. Khatvei ciangin ah en pen, i tate pen, ei pen tutna tungah i khe bang suap lenlan zuzen inah fung mek kheuhkheuh inah na lai uh sim vo, Lai Siangtho sim vo, inn phiat vo, ci tua dana en pen i omna pana pau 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 pau. Ahi hanga i taten pen, a tawpna hong ning lo ta mate, hong ning lo ta inah ka nu a ngeina hi, ka pa a ngeina hi cih dana maw amau in a lungsim sung vuah ning lo ta. Tuni inah a thak inah thasan ni, hih naupang nam thum kimu inah naupang khat pen, nu le paten, Sunday school ah, full time mate, i absent ngei vet lo, nipi sim inah nong kha uh a, sia siamahte zong lungdam mahmah ung. Tua ciangin ah a nihna naupang pen, ong kah zel, ahi hang absent zel, siamahten, siaten phawk lua, aw, a nu le pate bang ci ai tam maw, naupang dam lo ai tam maw ci, kong phawk mahmah. Tua cianga a thumna naupang bang hiam cih leh a min list om inah, ahi hanga ong tung zo khol lo. cih dan a i pawlpi sungah naupang nam thum om hi. Tua ahih manin ah tuni in ah nu le pate in i mawhpuak in ah, nisim nipi sim in ah Sunday school hong kha tangtang le uh teh, sia siamahte in ko i neih loh pilna, siamna le hih theihna zong Pasian kiang ngen, Topa hong huh in, hih naupangte koici lamlak ding ci-a Pasian kiangah ka na nget uh hi. Tua ahih manin ah i tate Sunday school ah kha tangtang in ah, December Christmas ciang mate, perfect attendance khawng pen sia siamahte in, pawlpi in mate letsong piakna kinei hi. Tua mahmah zong i tate a kihel kim ciat nading tua mahmah zong focus in mate. Aw, nu le pate in tate hih dan a ka lunghihmawhna, ka hanciampihna cih pen tua hun ciangin ah nakpi takin ah kilang mahmah in ah i hanciam semsem ding thupi hi ci-in ah kihanthawn ni mate. Tua ciangin ah kei mahmah zong ka hih zawh loh bang hiam cih leh, i naupangte pen hong pil ding deih, tua ciangah sikan khawng a neih ding deih. Ahi hang pen kei mahmah sikan nei zo lo pah, pilna nei lo pah, siamna nei lo pah, makaih dan siam lo pah. Ahi hanga tuni-in kei pan kipan mate kuamah lungkia kei ni. I pawlpi home cell-te mate, khangno hun i hanciam theih tawpin thasanin, i tate nang ci o, nang hih o, nang sem o ci-in ah i tutna pan awng zuauzuau loin mate, Lai Siangtho i sim dinga leh papi khat in bang ci hiam cih leh, kei pen ka kipuahphatna, tukum ka kipuahphatna bang hiam cih leh, a beisa kumin pen bel ka zi ka muang lua, ka zi ka muang lua kha in ah, nang Lai Siangtho khawng la zel inla, tate Lai Siangtho simpih in ah, tua danin thu ngetpih in hong om leteh, cih danin na khempeuh ka zi ka muang lua kha ci e. Tun tukum ciangin ah, innkuan kikhop bawl ding hun ciang, ka tapa, ka tanu nang Lai Siangtho bung la uh ci leng, a tua kikalah ze-etna tam lua ci e, a man bel. Tua kikalah ze-etna tam lua mahmah ahih mana, ahih cianga keimah pai in ah Lai Siangtho bu ka la pah in ah, tua pen Lai Siangtho bu lem in ah, tua sim ni, a u pen pa hi leh nang tua hong sim o ci-in ah tua simsak, keimah man phen ngekngek in ah keimah man ka simsak hi. Tua pan pen ze-etna tawmtuam deuh hi ci ahi ve. Tunin pate mate, ka pasal pan kipan ci ni. A kimualphoh cih kei ni in mate. Pate na khempeuh pen, oi ka zi, ka tate, hih ve vua, tua ci ve vua, ci-a mate. I tutna pana ei pen, banga kumpi dana mate, khat veivei. Khat veivei, tu lian luanin tua dana pau, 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 pau in maw. I zite, i tate nong ngeina se e. I pa bel tua dan hi lel. Amah bel tua dan hi mai. Ci amah un ciaptehna khat hong nei ngeinge ahi ve. Tua hi cianga tuni pan kipanin ah i pate i mawhpuak in ah innkuan thunget i bawl ding ciang Lai Siangtho bu la pah ni. A thokhan teng khut lam ni ei. Ei, tua cianga thu ngen ni cih cianga nang tua ci o. Cih, cih tua kikalah ze-etna tam lua cih cianga, in na khempeuh pen kipuahpha in ah kei pan kipan mate, pawlpi lutangin Khazih, numeite lutangin pasal ci mate, tua hi cianga innkuan lutangin Khazih, pawlpi lutangin Khazih cih dana a om ahih mah bangin ah, aw, ka innkuan lutangin Khazih hi mataw. Ci-in ah paten lungsim nei vilvel a, zite tate Pasian thuman ah nong khak ding uh cih hih mun panin ah zahtakna lianpi tawh thangsan vo cih hong cial ngiat ung ei. In, tua hi cianga naupang khat cinah pen nute pate hong etteh ahi ve. Ka pa i Lai Siangtho sim hun nai tua zah, ka nu i thunget hun nai tua zah cih dana amah un pen na thei sitset uh ahi ve. Tuni-in ah Pasian kammal tawh kop nai lo a, mate innkuan a thu ngen khawm nai lo a, tha a san nai lote in Pasian thuman hilhna lampi ahih mah bangin ah i mawhpuak hi ci-in ah a kihawmsawn mate, i theihsa tampi lakah, i zakzaksa tampi lakah a kitheisak le a kihawmsawn hi hang. Sia minthang tampite le mipil tampite in a genna ah, ka neu lai-in ka nu'n Sunday school ah hong kha a, ka inn ah Pasian thu tawh hong pattah manin hih ciang ka tung hi ci-in ah amau testimony mate tampi i za hi. Tua mah bangin ah hih i tate pen eimah nu le pate i mawhpuak ahi hi, i tavuan ahi hi. Pasian thuman lampi ah hong tot theih nangin, lampial lo ah hong om theih nangin, ei mahmah tuni-in ah good example mate, etteh ing ka hi hi ci-in ah, ei le ei kiciamteh in ah tuni-in a thakin thasanin, tate keima mawhpuak hi ci-in ah, pate in lungsim sa vilvelin nei in ah, tate keima mawhpuak hi ci-in ah, nute in lungsim sa vilvelin nei in ah, Pasian thuman lampi ah tawnsak a, lampial lo a, Pasian thuman lampi a tot nangun thasan semsem ni. I maban limci mahmah hi. I tate i muh ciangin ah zingsang ni hong suak, khua a pha sitset mah bangin tuni-in ka lungsim nosuah mahmah hi ci-in ah, thasan kikkik hang. Tua ciangin ah ka tawpna ah maw, tun ka tawpna hi ta ei. Ka tawpna bang ngen nuam ka hiam cih leh khatvei, siavuanpa i tapa khat pen, zu kham an kham in ah nuamsa lua in ah khua phawk lo in ah om hi. A lawmte in phong in ah a khut pan len in a inn ah ciahpih hi. A ciahpih ciangin ah a lawmte khat in ah, "Aw lawm, nang pen siavuanpa tapa hi," ci-in ah, "Hih dan a zu kham an kham an a om liang pen lamdang lua e," ci-in ah a dot ciangin ah, tua siavuanpa tapa in bang ci hiam cih leh, "Aw, kei ka pa siavuanpa, mipilpa ahih hangin ama itna kham zo keng. Ka pa i itna mate mit a, ka pa i hong itna pen ken kham zo vet keng. Tua ahih manin ah ka lungsim nuam thei lo hi," ci-in ah tua tangval khangno pa in dawng hi. Tuni-in ah Pasian thu sungah limtakin tha i san ding a, i tanu i tapate in nu itna kham ngiat, pa itna kham ngiat a, a giautau lo ngiat dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Kei pan a kipan tuni-in ah itna a dim innkuan, halleluiah, itna a phul ngiat innkuan, a luang zuazua innkuan cih danin ah i Khristian i tapidaw nuntakna sungah i innkuan sung panin ah i tate in itna hong khamin, i nuntaknate itna hong dim leh tu pen i maban i masuan ah tate a lungsim uh a cidamna ahi hi. I pulak kammal i tankim ciat ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam ei guai, tuni siamahte hong gente thupi sa mahmah ing ei. I vek un ah khutbetna tawh lungdam ko dih ni ei guai. Ina, tuni Sunday School, Sunday kibawl ngaungau buanga themcik khat a tangthu mal khat mal nih hong gen nuam pak ing ei maw. Ina, siamahte hong gen mah bangin ah Sunday School hong piankhiatna pen a diakdiak in ah itna pan mah hi ei. Deihsakna, itna, veina pan a hong piang hi ina, 18th century, 1800 kum pawl ina England gama om Robert Raikes a kici pa ina, naupangte pen mipil zo lo, misiam zo lo, sang a kah zo lo, lampam ah a tunga mite sawltak, mite sila, mite nasem, sum a zong leklekte a muh tak ciangin ah a lungsim sungah ka laisai hih bang mite koici leng pilna nei a, koici bang pilna guan thei ding ka hi hiam ci-in ah vei cihtakin a veina tawh Robert Raikes pen ama i veina tawh hih naupangte pattah ding amah hong kithawi hi. Hong kithawi tak ciangin ah tua hun lai-in ah biakna sungah kipantah thei lo ahih manin ah kumpi sang danin ah aman kaikhawm ziau in naupangte kumpi lai hilhin cih bangin hong pantah, hong pantah, hong pantah in ah amah mah kipiakhia in ah hih bangin ah naupangte a veina pana hong piangkhia tua i bawl Sunday School a tawpna ciangin ah Sunday School naupangte biakna tawh kizom a, kal kisuanpih a, sang kah zo lote biakinn ah kipantah in, lai a sim zo lo, tuition a kah zo lote biakinn ah kipantah in ah hih Robert Raikes i vaihawmna tawh nakpi takin ah pawlpi in pansan a kila ahihna tua gen nuam hi hang. A diakdiak in ah America hong tunna bang pen 1824 kum tak ciangin ah America gamah hih Sunday School movement, Sunday School nasepna pen thupi kisa in England gama a pankhia hi Robert Raikes i nasepna tuamtuamte pen ama kizom in ah biakinn ah introduce in ah Sunday School ci-in ah biakinn naupangte pantah leng hoih ding hi cihna tawh America 1824 kum in ah hong kipantah in, ahi zongin ah kum zalom bang hong pai khit tak ciangin ah pawlpi in a thupitna tel pan hi ci liang ahi ve guai. Ahi na, kum zalom bang, 1824 kum banga America hih Sunday School Movement pen hong kipat pen kum 100 bang a pai khit tak ciang pawlpi tuamtuamte in a thupitna tel pan hi ci. Tua manin ah a hoihna pen mite in ah a hoih lamin kimu thei pah nai lo a, ahi zong a hoihna pen a hoihin mu lehang, i naupangte phatuam bek tham lo in ah innkuan phatuam ding a, innkuan phatuam bek tham lo in ah i khuasung, i gamsung, i pawlpi phatuam ding a, siatna le mawhna sungah zong siatna tampi tak phatuamin hoihna tampi tak Topa in i pawlpi sung, i gamsung hong hoihsak ding ahih manin Sunday School nasepna pen thupi ngaihsutin itna mah nei-in vei-in i pawlpi in ah i maban hi, i masuan hi ci-in ah i kalsuan theih nadingin hong kigen thu le late khempeuh le Sunday School a pankhia Robert Raikes mahmah zahtakna pia hangin Topa in i ta i naute a pantah theih dingin mimal kim, innkuan kim le pawlpi mi kim Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Tu-in ah Sia Dang Boih sam in ah hun zawhna lam amah ap hi ni ei.